Sayudava tukupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 6 January 2025 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lake lotchedwa Malawi First. Iyeyi wabweranso monga manthawi zonse takhale kumumvesere kuti koda Bon Kalindo lero wayankhula zotani. Hello. Mulipo anibe, mulipo. Zaku South Africa munaiwala atu pano, munaiwala zaku South Africa. Mungu chuka ni mbiri zanu zokuti zinthu zavuta akhalira kupempha ma 50,000 kawada mwene ngati pali chipani kapena boma limene lazuza anthu ndi lanu la MCP itu. Mukanakhala ena mukanachokako. Anthu aliwonse anzeru amapanga ngati ng'ombe zonyamula ngolo. Ng'ombe zonyamula ngolo zikaona kuti zalemedwa zimatembenukatu. Koma Malawi ambiri timafoira kwambiri. Chifukwa tu apatu anibendeza kuvutani. Ndikuti kuchipani kwanu kundeza kuvutani. Ndani ineyo inasowada Malawi ambiri swada ndaula network ndiri kumunda amwene ndeye Malawi akwene akungochimvesa komano nangasi anazolowera kuti ndimatulusa ma audio daily nde kukhala cheteko okhala masiku 3-4 osatulusa maka Malawi okonda dziko lawo amadadi nkhawa. Mwatiba? Ndiri bwino palibe amene anganditekese. Kodi inetu ndikamanena kuti ndine opsatu sikuti ndimangonena ati chimwene. Chimwene. Oti mukakhala ku MCP kumuzi auza anzanu. Akamapanga maplani awo opusa. Ngati awakumuchita akumupangira wabakiri muluzi kumaso ntanyi wawa. Muzi auza kuti mwana amene jandi wachabe kopsa ndipo ndingaononge. Ndani? Ine kwenda ndi bodyguard. Kodi ino ati ya kabineti yati yavuta maboma ngati nchinchi set ati anthu alemba kalata kudandaula kunena kuti iwo sali part of this government. Motero kuti ena asankhidwa chifukwa cha interview itapita kwa president kuti anthu afuna kuukira. Komatu amwene nchisidi ndizoona ikhoza kuukira. Kwapondwa uyu. Ndikunena kuti kunchisi kwapondwa ayi. Chifukwa anthu achatu ngati kuli boma limene anthu agwirisidwa ntchito ma MP komanso mafumu kutolera za nzika ndi za meki ndi program yanu yobera inene nchisitu. Akungoyenera kulusa amale udebiti omwe osapasa eti. Komatu anthu akunchisi okhandemwe alakwira akanampasa munapondwa yekhayo kapena mangeniyo ka udebiti kokha. Ko ana wele kunena chilungamo ma ministers ena wangona kuabwereza ngati uyuyu amazuza ma refugees mukuzowa kuti mwezi uno pa 17 kukhala maphwando anthu akunja onse amene atamva ma Rwandizi, ma Burundi, ma Ethiopians, ma Nigerians atamva kunena kuti akulu achosedwa pa mpando. Ndikunena pepe kale amene duwe anthu akupanga phwando kusangalala. Ungoziwira kunena kuti ngati ine ndachosedwa udindo anthu ndikumasangalala uziwe kuti anthu samakondo anane. Vuto tula anthu andale amafuna kumayimbiridwa m'manja osauzidwa chilungamo. Chifukwa andale akati azimva chilungamo bwenzi pano boma iliwonse atachita resign. Chifukwa ngati kuli boma kapena kuli chipani chimene chazunza anthu chimene anthu sakuchifuna ndi chanu cha MCP choto. Mwatiba? Iyo chinete ndiye chilungamo chache. Olo muzipanga maplani obera mene mukupangira mozo ogula za nzika
kupanga maprogramu onama ngati ya NRB. Mukudziwa kuti programu ya NRB akulembesa anthu ndi ya fake. Madera onse akutumizamo maujeni mastaff ochepa komanso maulendo atali mwina let's say mwachisanzo district imodzi akumayika center imodzi yokha kapena awiri akutali kuti anthu azikalembesa. Kodi inu chisankho ichi ndi chisankho cha uchisiru kwambiritu. Ndipo akanakhala kuti aliko maiko ena ati ngati maiko ena izitu akupanga wana biro itu atang'ambidwa kaletu. Mwene mukupanga zinthu za uchisiru andi iniwo chimwene iniyo ndinu munthu ozindikira. Ndayi chatikayenda limodzi lija tinkapangira zathuzi limodzi initu munali munthu wanzeru kwambiritu. Chimwene iniyo munali tu munthu wanzeru mukati mukapanga mukalankhula statement olo pa wireless olo ya mu drama yomwe anthu amadziwa kuti koma amene munthu walankhulatu. Koma lero mutapita kumene kumwalo wa inu kuli zi anthu kumadabo amandifunsa tu anthu kuti anzanu aja basi angoti zi. Lero ndiya wangu limbana ndi anzawo wa service day okha ati mafika size yolimbana ndi anzanu wa service day okha ngati achina Daliso Kabambe achina Njawala nanga si ndi exit to Roman Catholic enter to service day. Nepa kupezeka kuti inu yomene mwamva kuti nzanu wa service day amusankha basi tisimugwirizana naye. Iferi timaona ngati achali chino mmagwirizana atu. Chifukwa mmene nzanu Kabambe wa service day uja aliye pampando pamene paje mukana mujoina monga mmene anajoiniraso a service day kwa joina Roman Catholic nthawi imene ija icho ndiye chilungamo chachetu. Koma apapa mukukhanga tiniyo simukukondwa ampesa okha kumakangana ati wayenyere ndasakuitanani kaya. Koma tunde chakupana ni chisekotu ati mwafika pakana pomagulu ati sisira mmasaluni mu 25 ati mpangire mankhwala incholinga kuti 25 chisango chikamabwera muzapambane. Zili manyuzi. Awele munthu ina anapita kukametesa ku 25 ndiye kumene kujaku kunabwera munthu akuti amwene lero lakwana ali ayi silinakwane zatheka ali sizinatheke. Ndi atapita kumfusa ometedwa ja kufusa kuti akulu muli nawo ngongole aliya amene amatolera sisi kulifufuza sisiro ndika program ka MCP akutolera sisi mmasaluni motero kuti Amalawi amene angamvere VN imene mwangozi akuyenera aziwe kulera kuti MCP atatolera za nzika atatolera za kumeki pano pali pa programu yotolera sisi ndofunika abale anga kumene muliko mukamayenda musamale akutolera sisi la mmasaluni akapangire mankhwala kodi zisango zavutatu. Chalakwe koma bwere chalakwe ndeza mvutatu ndipo akungoona ngati kodi ndizoona ali ndi 2025 kapena hayi chifukwa tunde anachita promise anthu zinthu amwene nemati ndikakhala kuti koma munthu alibe dintendere. Zoona di gulu chedwa Black Street linayimba nyimbo ina kuti money can't buy me love kusonyeza kuti mtendere wa mtima munthu sunga ugule. Koma mwene mkuziwa kuti kwasala mezi 6 yokha 6-7 ndiponso si 7 year ndi mezi yochepa oti awa akulirira uminister awa akanangozisiya chifukwa tu uminister wa mezi 6 ndi chibwana chenitu ndani chakwera. Inu mwaiwalira zokuti akupanga kampeni mujamu amanena kuti amanga kuplanta ya ma stadium mwaiwalira Mbeera University Sundwe Barracks mwaiwalira Ntalire Road kuchitipa uko amanena kuti ndikangolowa ndisapanga chimene jana in 2 years time ngati ndilephere ndisachita design anachita design Livingstone ya Ngakwa Road mukukumbukira Bwanda Chagomba School of Excellence
ma promises okawo kati Sidiki Mia highway zache amene anampangiza kuti munthu uja achuke amwene aulawe u president amwene Sidiki Mia amwene ndipo abale zikoli. Ine ndimakumbukira anthu awiri amene wa Sidiki Mia ndi Saulos Chilima kuti zoona mphuno salota anthu akati azilota Sidiki Mia to analuza ndalama zachetu olo kumaliro kwaje osapita kolo kukangoyima patali kuti malinga ndi zikumveka za covid zakangoyima patali kuti president ali uko 2 km zitu kukangoyima aputa anthu akuapitisira speaker azimva zimene zikuchitika pamaliro koma ayi ndithu olo mene akapanga budget ya 2023-2024 sanani nakuti wiki yake yamawati yamba Baraka Chingeni Liwonde Road ndalama zilipo kale unayamba se umene uja andikati kuli se omvesa chisoni ndi umene woto ikakhala ya Zomba Stadium inde pa jainali ya mboma la DPP angopitiriza Zuzu Stadium Tunichirwa International Airport abale mtu ndosegeza iyo changa agamanga International Airport ma mega farms yango gawa na okao kama fetereza kumango gawa na mwene kumpasa muntu 1500 bucks anthu wango guli samwe ma mega farm kulibeko lo pang'ono lo kulibeko si nthawi imene chayo amapanga tu matamato ineyo Peter Mutharika akusankha anthu ambiri mu cabinet ine ndisasankha 22 lero asankha 22 si 31 anthu ageso kuwayang'ana makape okhaokha ena aone ma ministers kumatatenti zole mafuta ambuya ataosasisira ali mbu koma ni minister koma Malawi awe Malawi abwere ndikokoma kwambiri akuti ine ndisakakhala pampando 5 km chipatala kayachakwera awere ndijakeda awere lero chipatala ziliko mwalija pamene mwalankhula bwino fetereza ndiye 4500 pakana ife nthawi meja titakhuta mbwanda tinakapanga ma ujeni paja mmakumbukira tinakapanga ndi Malemu Lucius Banda tinakapanga tu ma advertit umachemerera kuti ziko ili yachilima ndi chakwera sisi fetereza zakha 4500 iko vandu abanama andale ndi andona magopya panotu agundikatu kubinyamula nawo chimanga kugona nawo maliro kuyamba kukumba manda kuphika nawo mang'ina so mukamakhala ku cabinet meeting kwanu simauzana kuti zimene tinalonjeza anthu ngati za duty free duty week jamade free duty week imene ijaye komanso ma 15,000 anthu okalambaja munaba mwapereka muziuzana kunena kuti tikamaona anthu osauka ife anthu olemera musamatenge ngati anthu osaukawo ndi zisiru andi izi zomati mukamafuna kugawa zinthu zanuzi ndi kumatenga makamera kumati jambula zimene zatu mmangotayatu nthawi ndi madaliso anu chifukwa ngakhale ulo m'Bible amanena kuti chimene chapanga mkono wa manzere wamanja usaone koma andale ndi anthu olemera inu zisiru kwambiri andi mmakhala kuti mwapangatu maganizo anu kumene kukwanuko nokhatu mwapanga maganizo anu kuti apapa tikagawire anthu khani ndalama tikagawire chimanga tikagawire mpunga koma basi chimandidabwisa kumalawi kuno basi kunyamula makamera ulendo atu kuti akutame ndani kulidu kuja kuno anthu olemera amene amati akakuthandiza ndikukuza kuti pepani musayerekeze kunditchula kuma iniyo basi ndipo anthu andale ndi anthu olemera muziuzana mukamakumana that's why pamafunika kuti muzikhala ndi ma meeting muzikambirana chifukwa ife anthu osauka sife zisiru sikufunayi timayamika ena olemera amene amakhala ndi mtima wopereka
kupereka ndithu mwa mtima wonse. Koma 3/4 ya agalu inuyo mmapanga zinemeja kuti anthu akutameni, kuti akuoneni kuti muli ndi makobiri. Ndiye siku lina makobiri amene wazatha ndani mzimayi anakana ndalama kuja kuthyolo kuja. Mzimayi amoja ndiopsatu pamene pajapa mzimayi amoja anachita kuoneseratu kuti iye uja samadalira za munthu. Andi mtima umene uwu kanakhala kuti amalawi ambiri tili nawo umakana zinthu zangati zimene sibwezi pano andale akuti tolatu. Ndi chifukwa chake lero anthu akupita kumakaguladi zovotera chani chifukwa cha mtima wa uchisiru ifeyo anthu olandira ife. Kumuona munthu watenga kamera yache olo akukujambula olo akukupanga rekodi kukupita ndikukachiswa chinthu chijacho. Muuzane kumene kwa agalu ino afitini koma ndiye mwapanika to 6 months mukaona ngati 2025 ndi 10 years munya tumuona munya. Iya yanzanga auzeni anthu kuti kusatulusa maaudio ku sikuti kapena pali winache wandi panga zopsya iyaya ndili kumunda basi. Du lele kuli chani Bon Kalinda the DC mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Bwanji pamenepo mwamba kukoma saini out mwamba naye kukoma mene